Попова Мария Спиридоновна суруйбут «Ньургун Боотур олоҥхо» спектакльтан быһа тардыы. Ньургун Боотур тас көрүҥэ хайдах эргийдиир булаккытына Дьэрэ! Үрдүгэ үрдүк тиити төргүү мутукуна халабырдаах, биэс балыс халабырдаах, биэкэгэр биилээх, алта балыс халабырдаах, дараҕар сарыннаах, эриллэҕэс тиит курдук илиилээх эбит, аллаах ат харатын таҥнары туппут курдук субуллаҕас Муруннаах эбит, икки сыл кырадааһы субуруччу туппут курдук субуллаҕас хаастаах эбит, үүн-тиэрбэн курдук эрэйкэй харахтаах эбит, түннэр суол сүүстээх, таҥнар суол чабырҕайдаах, иҥэр суол синнээх, таҥнар суол дьүөннээх, тардар тымырдаах, оонньуур хааннаах, бараа быччыннаах, Кырдьык даҕаны, баҕайдыырга холобурдаах киһи буолла. Уол оҕо одьунааһа, саха киһи бастыҥа, холобурдаах киһи буолла.